Sarong naa-agnas ng bangkay nin lalaki ang nadukayan sa hirarom kan Panabanon Bridge boundary kan barangay Milaviga asin giyamlong sa banwaan nin Caramoran Catanduanes alas 9:30 nin aga kasuudma. Sa impormasyon, sarong grupo nin hobenes na naghahanap nin pampaing sa pagbanwit nin sira ang nakadiscover sa biktima na tulos man na nagsumbong sa barangay. Nakatiulob asin napupuruputan nin masking tape ang bilog na payo kan biktima kanini ang madiscover. Sigun kay Police Captain Denver Romero, ang Acting Chief of Police kan Caramoran Municipal Police Station, alas 4:35 nin hapon kan parehong aldaw, kan maipaabot sa indang hepatura ni punong barangay Arlene Besto ang insidente. Kaiban personahes kan MDRRMO, hinalik kan otoridad ang nakapurupot na masking tape sa biktima. Basado sa pahayag subuot kan punong barangay, bakong nindaining residente. Pagdating niya ako doon sila ng pero siya po ay nakaamoy ng hindi karaniwan, masangsang na mo at nung kanyang tingnan niya ako, nakita niya na isang taong Naa-agnas na at nagalaw at inuulog na po. Nakasulot ang biktima nin color blue t-shirt asin blue shorts. Sa tansyakan otoridad, posibleng nasa 2 o 4 na aldaw na kan itinapok sa nasambit na porsyon ang biktima. Wala rin po itong wallet man lang or bagay para makasubalit ang ating pong kapulisan ay naroon po ulit sa area para po makapagtanaw at makapagano po sa mga karating barangay or kung sila naman po makakapagbigay ng impormasyon kung makilala po natin ang barangay. Makusugmanan pagtubod kan PNP na itinapok sa naman sa lugar ang biktima hulit na base sa indang investigasyon. Mayo man na nawawarang residente sa nasambit na banwaan. Humingi po kami ng tulong or kung matulungan niyo po kami na ma-identify po ito ating nakuhang pong bangkay. Kung meron po kayong nalalaman na missing person po sa inyong lugar, maaari po makipag-coordinate niyo lang po sa aming himpilan. Nailubong naman ang biktima sa barangay Inalmasinan, Caramoran Cemetery, kasuudma. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad sa kung ano asin si Isay ang nasa likod sa pagkagadan kan biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.